Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, rahmanirrahim. Wassalatu wassalamu asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina syafi'ina dhurina qurrata a'yunina Mustafa Maulana Muhammad wa ala sairil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa tub alaina wa liwalidayna jami'il mu'minin wal mu'minat al ahya'i wal amwat. Allahumma iftah qulubana fil arifin, wa allimna ulumul anbiya wal mursalin, waj'alna minal ulama'il amilin, wa akrimna bi karamatil awliya al arifin, wanfa'na bima 'allamtana ya yaumiddin, waj'alna minal ulama'il amilin wal awliya'il muqarrabin alladzina la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Waj'alna minal ulama'il amilin wal awliya'il muqarrabin alladzina la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Waj'alna minal ulama'il amilin wal awliya'il muqarrabin alladzina la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. RT, bapak-bapak al-mukarramun, para tuan guru, para ustaz, tiang ngiring pelungguh sami, leq kesempatan mangkin niki tepada beriuk bersyukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, isiq ngicanin tiang pelungguh berlimpah barakah, nikmah, taufik dan hidayah, sehingga tiang pelungguh pulih kesempatan untuk hadir leq acara peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam leq Musalla Ar-Rahman. Jari niki untuk mengabadikan pewakif Al-Maghfurlah Nenek Haji Abdurrahman bin Tuan Guru Haji Muhammad Said. Mudah-mudahan kicanin Allah Subhanahu wa Ta'ala aliran pahala sebagai amal jariah daripada almarhum untuk tetap abadi sampai selaik-laikne. Dan saq kedue, tiang ngiring pelungguh sami untuk berselawat buat junjungan Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isiq sangat gigih memperjuangkan harkat dan martabat kemanusiaan. Manusia-manusia durjana, manusia-manusia isiq memiliki sifat bukan manusia. Karena manusia niki secara garis besar empat macem, tiang. Araq manusia siq ndeqne manusia. Siq kedue, araq manusia isiq mele jari manusia. Siq ketelu, araq manusia isiq gen jari manusia. Siq keempat, araq manusia siq wah jari manusia. Siq temaksudan dengan manusia ndeqne manusia, memang secara fisik material, jiwane, bahkan ragane adalah pade maraq entan tiang pelungguh. Laguq akhlakne ndeq naraq sekediq-kediq pun menggambarkan tentang manusia. Walaqad zara'na fi jahannama katsiran minal jinni wal ins, lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum adhanun la yasma'una biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, ulaika kal an'ami bal hum adallu sabila. Setetu-tetune ning Deside Allah Ta'ala mengkabarkan tiang pelungguh dengan mempergunakan fi'il madi niki, walaqad zara'na fi jahannama litahaqquqi wuqu'ihi. Allah apabila menceritakan sesuatu peristiwa siq gen terjadi pada masa dateng, laguq ternyata siq gunayang adalah fi'il madi, menunjukkan bahwa litahaqquqi wuqu'ihi. Benar-benar pasti jaq terjadi. Katsiran minal jinni wal ins. kebanyakan manusia dan jin. Berembe ciri-cirine manusia niki? Lahum qulubun la yafqahuna biha. Ie bedoeang ate laguq ndeq nini paham. Niki. Walahum azanun la yasma'una biha. Bedoeang kentok laguq ndeq nuah gunayang denger siq benar, siq bagus. Walahum a'yunun la yubsiruna biha. Bedoeang ie penenteng laguq ndeq bau gitaq kebenaran. Ulaika kal an'am. Dengan semacam niki maraq misal binatang. Bal hum adallu sabila. Bahkan lebih sesat daripada binatang. Kumbeqne? Lamun binatang niki kan ndeqne bedoeang akal, hanya bedoeang syahwat, nafsu, timpal hawa. Sedangkan manusia niki ie araq akal. Jadi pantes maraq nike siq disebut siq Allah Ta'ala. Nah, ternyata Allah Subhanahu wa Ta'ala termasuk menggambarkan manusia siq ndeqne manusia. Ie manusia laguq ndeqne bersifat manusia. Nah, kemudian si kedua adalah manusia isiq mele jari manusia. Artine, Deside Allah Ta'ala ngicanin manusia niki hidayah lewat peristiwa kejadian alam, bencana alam. Kadang-kadang fenomena alam tepinaq siq Allah Ta'ala untuk memberikan hidayah kepada manusia. Akhirnya manusia niki mele untuk jari manusia. Kemeleqne nikilah ditindaklanjuti dengan napi? Pencarian, mete, ngumbe carane untuk jari manusia si sebenarne. Yang boleh kemeleq. Akhirnya datanglah ie tipaq dengan tao, dateng ie tipaq dengan si anggepne tao memberikan informasi tentang hakikat daripada kemanusiaan, hakikat daripada hidup. Niki bedoeang kemeleq. Karena napi? Dengan si bedoeang kemeleq niki, lamun istilah di dalam ilmu mustalahul hadis atau dalam akhlak ta'limul muta'allim, ie teparanin jahil basit. Jahil basit niki artine, ie taoqne diriq ndeq tao, lantaran diriq tao, diriq ndeq tao, ie antiqne lalo cobaq mete dengan tao. Taoqne beketuan. Ape jaq sebenarne ite ni? Mbe jaq tao tendot? Mbe asal usulte? Mbe anin tegen lalo? Mbe anin tegen tulak? Niki pertanyaan-pertanyaan niki tandene bahwa ie mele jari manusia, jahil basit lah maraq niki. Lawanne jahil murakkab. Jahil ie beroton. Jahilne niki, ie beronjoq-onjoq jahil. Kumbeqne, sengaq ndeqne tao diriq ndeq tao. Padahal lamun ketuan ie ne, tao aran istinja. Ndeq kuah denger ie kalimat ni. Sekedar aranne doang ndeqne tao, kan ndeqne tao syarat sah istinja, rukun istinja. Niki masih istinja, istinja zahir. Ndeqman araq istinja batin atau batin istinja. Nah, niki lamun jahil murakkab niki. Ndeqne tao diriq ndeq tao. Jadi, lamun ndeq tao diriq ndeq tao, berarti mafhum mukhalafah lah, paranne diriqne tao doang. Sehingge ngumbe-umbe siq tiang pelungguh bekueh bekaroh, Pak Kadus niki misalne. Pengajian kene araq, tuan guru wah dateng, aoq wakilin tuan tini aoq. Ite baruq tuleq begawean ni, taoqne ngelah siq Allah Taala ni. Nah, niki adalah dengan lawan daripada jahil basit niki, jahil murakkab. Maka jahil basit nikilah ie isiq termasuk dengan isiq mele naoq diriqne jari manusie, mele jari manusie. Nah, kemudian si ketelu adalah dengan isiq gen jari manusie. dengan siq gen jari manusia niki adalah ndeqne sekedar mele nenaoq, laguq tindak lanjutine ndeq nenaoq niki, mele nenaoq niki dengan betul-betul belajar, lalu sampai netaoq carene isiq bersiq diriq julu niki. Carene siq berniat mandi, carene berniat besoq meneq, besoq nai. Niki. Ye pelajarine. Ndaqne sampai laun ye mandi laguq ndeqne tao. Karne beniat mandi, ndeqne tao bedayang. Mbe mandi sunat, mbe mandi wajib. Pokokne sokne nyelem doang. Sokne nyelem doang. Ndeqne tao, misalne ine-ine ndeqne tao bedayang antare mengangkat hadas haid, mengangkat hadas wiladah, mengangkat hadas nipas. Ndeqne tao. Nah, adapun lamun wah gen jari manusia niki tindak lanjutine, ya. Gen jari manusia niki wah tindak lanjutine isiq napi? Cobaqne beketuan langsung ngumbe carante mengangkat hadas janabah, hadas haid, hadas nipas, sampai membedakan antara hadas timpal khabas. Lamun khabas niki kotoran secara awak berupa kotoran zahir. Nah, niki bedayang. Jari lamun wah mele jari manusia, terus gen jari manusia. Nah, lamun wah gen jari manusia niki jangan rajin beribadat. Selalu berusaha untuk menghindarkan diri daripada perbuatan-perbuatan terlarang, siq telarang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun siq keempat adalah dengan siq wah jari manusia. Dengan siq wah jari manusia niki adalah dengan isiq betul-betul sampun mepraktikkan kewajiban sebagai abidullah dan sebagai khalifatullah. Sebagai abidullah artinya betul-betul menyadari bahwa dirinya, aku tepiaq ni adalah untuk beribadat. Ndeqne untuk mangan. Ndeqne untuk tindoq. Ndeqne untuk nai meneq. Laguq kata-kata ibadat niki termasuk. Karena napi? Mangan niki pun termasuk ibadat. Tindoq niki pun termasuk ibadat. Nai meneq pun akan jari ibadat siq datengan pahale apabila tetaoq carane. Sebalikne, lamun ndeq taoq carane, sembahyang pun ndeq tebauq pahale, bahkan dosa. Dosa mauq te lamun ndeq taoq carane sembahyang. Jangankan mangan nginem, jangankan tindoq nenaq, jangankan nai meneq. Nah, sebalikne lamun tetaoq carane niki, tenai meneq, tindoq lenaq, mangan nginem, datengan pahale doang. Dengan semacam nikilah ye suah jari manusia. Sehingga selapuq hidupne niki adalah ibadah. Tiang pelungguh mite rezeki ibadah. Tiang pelungguh napi jaq juaq ruan usahe siq temite rezeki niki bernilai ibadah doang. Keruan ke tengaji maraq tan mangkin niki. Keruan tesembahyang, tebersilaturahim, tebergotong royong, niki ibadah doang. Niki. Siq ndeq teparan ibadah pun sebenarnya ibadah maraq seberu. Kada ajat beleq, kada ajat kodeq. Bahkan sampai, nunas maaf, mari idus betusiq bekoeq niki ibadah. Nah, niki. Lamun tiang pelungguh sampun jari manusia. Nah, untuk memanusiakan manusia nikilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teutus side Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan konsep si paling mendasar adalah, "Innama bu'ittu li utammima makarimal akhlak." Aku ne tebangkitan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menyempurnakan kemuliaan akhlak. Namun dalam perjuangan beliau niki, Bapak Ibu, ndeqne mulus perjalanan beliau, maraq entan tiang pelungguh mangkin berdakwah melalui TV. Nah, niki araq TV sesile niki. Ustaz Fauzi ngepeang niki. Dua niki, ke. TV sesile dan sile TV. Niki Ustaz Fauzi jadi bos niki. Jadi mangkin niki araq tayang, araq lain. Nah, lamun tayang laguq ye araq niki anu, ye araq beliang saluran tiang. Daerah Beling Saluran. Ya, bedang TV kabel niki. Tepasang siq Ustaz Fauzi. Luar biasa. Jadi, lamun live niki, Bapak Ibu, mangkin tengajian dia pelungguh sami leq Pengedengan, buka channel Sela TV atau TV Sela, penggitan wah niki, pengajian niki. Penggitan, atau melalui HP. Ha, melalui HP. Pelungguh subscribe tu niki. Terus share, pelungguh sami mau langsung napi? Mau bersedekah, membiayai pengajian melalui share-share niki. Non kadang-kadang share niki sindeq-ndeq. Non doang si begejot-genjotan, oh ya, non share. Oh, betan kena ndeq bueq. Bueq kepeng laguq bueq berkah ndeq nah. Nah, coba lamun share pengajian sambil-sambil tindoq. Niki pun akhirnya tindoqne bertambah ibadah, double niki. Bah ibadah. Nah, niki. Dalam rangka memanusiakan manusia nikilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tebangkitan jadi nabi dan rasul sebagai nabi rasul terakhir. Namun ndeqne mulus perjalanan beliau, Bapak Ibu. Karena langsung tatap muka niki bersama para kaum kufar, kaum kufar. Memang para nabi rasul selain, Bapak Ibu, luar biasa. Luar biasa napi? Ujianne. Leq waktu berdakwah, lekaq naik hujan panas, menerjuni jurang, mendaki gunung, menyebak belukar, kadang-kadang berenang melalui perahu, melalui sampan, kadang-kadang ndeq naraq jembatan. Ini salah sopoq daripada para ambiaq niki dan kemujizatan tebuat isiq bebaloq. Bebaloq ngeliwatan ie. Ya Allah, memang tuan guru-tuan guru lain niki, Bapak Ibu, luar biasa. Kekeramatan itu. Niki tiang cerita pelungguh sami, sileq Padang Riaq niki. Kan beruqne dateng menyebarkan agama Islam di daerah Sekarbila. Anteq leq sopoq gubuk teparanin ye siq nyebarkan agama Islam niki adalah nyadaq adat kebiasaan siq tewarisi dengan papuq baloq siq lain. Akhirne teuberlah ie. Teuber gen temati. Laguq baune nyelinep, akhirne ndeqne kendaitan. Kendaitanlah ie niki, di Padang Riaq niki. Telaporang tipaq masyarakat siq maran ie nyadaq adat. Dateng terus para tokoh, terutama sekali isiq berbeda agama. Gen mateq ie, gen mateq beliau niki. Au, lamun de mele laloq mateq aku jaq ke mate. Laguq beng aku kesempatan juluq beribadah. Sembahyang due rakaat doang, wah. Tetu, sembahyanglah due rakaat. Jamin sembahyang due rakaat, selesai. Malik ne, beng aku kesempatan juluq. Ku berwasiat. Ku berwasiat. Sekeq jaq wasiat niki laguq telu kali ne puniang. Sai-sai bedoyang hajat keperluan, baik keperluan dunia ataupun akhirat, anteq de dateng leq tempat ne, aku bantu ie nih, beliau niki. Aku bantu ie untuk mencapai hajat. Sampai telu kali ne puniang kalimat niki. Sai-sai bedoyang hajat dunia maupun akhirat, silahkan dateng leq tempat ne, asal dateng tempat ne, aku bantu ie. Sai-sai bedoyang hajat dunia maupun akhirat, silahkan dateng di tempat ne. Aku bantu ie. Demeq dengan aku bantu ie telang terus. Ie telang tempat niki. Ialah tetanduq. Jadi, Padang Re, Lendang Re kan asal Padang Reaq niki. Reaq niki bahasa Sekarbela re. Akan jaman Sekarbela jaq bilang lebaran pada lalu ziarah tempat. Karena ia memiliki suatu keyakinan. Jadi, maraq nika Bapak Ibu, termasuk nabi-nabi rasul saq lain. Niki kan termasuk ulama. Sampai tersebut dalam Al-Quran. Nabi, "Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladzina khalau min qablikum massathumul ba'sa'u wad darra'u وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. Eh umatku, basen Rasulullah niki tesuruq siq Allah Ta'ala. Apakah de pade badeq diriq bau gen tame surge? Padahal ndeq deman mengalami maraq pengalaman siq alamine siq Nabi Rasul dan para umatne lain. مستهم البأساء. Terdatenginlah ie isiq berbagai macam kesulitan-kesulitan, makan, minum, pakaian, perumahan. والضراء, penyakit. Karena kurang makan, kurang minum, kurang pakaian, kurang istirahat, datang penyakit, penyakit ndeq bau teratasi karena gizi lemah. Asupan gizi sangat minim. Terjadilah penyakit berpanjangan, bahkan sampai banyak siq meninggal dunia. وزلزلوا, dan mereka diguncang. Ndeq sekadar diguncang dengan gempa doang, laguq diguncang dengan musuh. Terjadi peperangan antara suku bangsa terjadi. Pembantaian massal terjadi. Bahkan ndeq sekadar pembantaian secara berhadapan dengan perang, laguq sepihak. Sampai para nabi rasul mengatakan, "متى نصر الله؟" Piran bae gen dateng pertolongan Allah? Dia ni para nabi rasul di dengan seberi iman-iman. Waktu nike, "ألا إن نصر الله قريب." Perhatikan, pertolongan Allah wah gen dateng ni, rapet wah. Sampai salah sopoq daripada 124.000 nabi rasul. Jadi, 124.000 lueq nabi rasul niki. Sedangkan rasul doang 8.000. 4.000 dari kalangan Bani Israel dan 4.000 dari kalangan Bani Ismail. Salah sopoq aranne niki setelah Nabi Daud, ya, umat Nabi Daud niki. Sepeninggal Nabi Daud, sepeninggal Nabi Sulaiman, araq sopoq raja aranne Dardiano. Dardiano aran rajane. Kemudian aran nabi niki Nabi Jarjis. Nabi Jarjis. Raja Dardiano niki, ie bedoyang istana dengan luas. Anteq bangun tower tinggi menara. Di atas menara niki patung emas. Lihat julune niki longkak beleq, ndeq nekolahan, laguq api. Api leq julun istana niki. Gen jari apaqne api niki? Ndeq nesembah, ndeq. Siq sembahne patung niki. Maka setiap dengan liwat, pade metelah juluq, sembah patungku ni. Lamun nyembah patung ni berarti ke nyembah aku. Lamun nyembah aku, selamet ente. Lolos perjalanan meq. Lamun ndeq, timproang tipaq nerake ni. Ye, ning ni. Tetu, berpuluh-puluh tahun maraq nike doang. Sehingga berapa puluh ribu dengan wah terbakar leq api nerake niki untuk mempertahankan keimanan. Sing ndeq bani mate jaq, ye wah ikutine. Raja Dardiano niki. Nah, iyalah anteqne dateng Nabi Jarjis tipaq Dardiano. "Eh, Tuan Raja, ndaq sangsaraq laloq hamba Allah. Makat de sampe mate ie, lantaran ndeq de mele nyembah patung de. Makat de nyembah dengan ndeq de bedoyang idung, mate, kentok, ime nae. Allah siq wajib tesembah. Siq minaq side. Minaq segale macem. Siq ngebeng ite kenikmatan." Napi nike bejawab Dardiano niki? "Eh, Jarjis, ndeq meq wah tao kenikmatan siq tebeng aku setelah nyembah patung ni. Ndeq naraq wah teidap siq dengan siq lainan. Doe banda siq tekicanin aku setelah ku menyembah patung ni. Ndeq naraq kancene pade. Kerajaanku semakin meluas setelah ku nyembah patung ni. Maka semakin banyak dengan lembah ie, berarti aku semakin banyak nikmat tebicanin. Semakin banyak harte tebeng, semakin luas kerajaan. Ente mbe bukti meq? Dakaq meq maran diriq meq nyembah Allah Taala sediq pegitan. Apa kenikmatan bedoe meq? Apa harte bedoe meq? Apa kekuasaan bedoe meq? Kan ente ndot leq kerajaan kuan tadi. Iya ning Darjano niki. Napi ning tejawab, "Eh, Tuan Raja, harte bendande siq selueq lapuq neni ndeqne bau tegunayang untuk membayar keimanan siq tebeng Gusti Allah Taala. Ndeqne bau tegunayang untuk membayar keislaman siq tebeng Gusti Allah Taala. Ndeqne bau tegunayang untuk membayar kenabian dan kerasulan siq tekican Gusti Allah Taala. Ndeqne bedayang arti ni selapuqne ni. Bahkan gen nyebabang siq jari sangsare hidup leq akhirat jemaah." Akhirne tangkep Jarjis. Tetangkep ie. Demen tetangkep, tekelaqang ie niki biji-bijian siq panas. Sampai bangkal. Biji-bijian siq panas, maraq bijin sebie, biji segale macem. Demen wah bangkal mendidih, lepaq. Tesebur dengan otakne, sampai naene bueq masak. Demen wah bueq masak, tebaitan sisir besi, ie sin tekeriq. Oh, mati ni. Sampai ndeq naraq ngenteng empaqne sekediq pun. Hanya tolangne doang. Tolangne doang. Saut titi ni, kene remuk. Tetu tesaut, remuk. Laguq demen pade nyedi, tekicanin idup malik Jarjis niki. Tekicanin idup. Demen dateng para algojo-algojo ni, cok, idup Jarjis, idup. Lamun no malik dateng tipaq raja meq. Nah, niki jaq ndeq ngene raja malik. Eh, kapir ni. Makat meq pade nyembah dengan sine beliang ime nae kentok. Iya ni. Akhirne kedek malik teparan kapir. Padahal ie tetu niki. Karing dengan sine tetu kapir, ke teparan kapir. Ie tetu kapir, nyembah patung. Niki. Kedek ie. Nah, demen kedek, tangkep Jarjis. Tangkep Jarjis. Nah, niki jaq tekadik ie. Ai, tekadik selapuq awak. Maraq sesati. Remuk tulang belulang. Beng basong bawi ngaken ie. Empaq lu Jarjis. Demen tesaut tipaq bawi, tipaq basong, langsung ne menyatu selapuqne jari manusie, bawi basong niki pade berari. Yau, ape bae kesaktian lu sekeniq ni. Sampai satu sekali ente mati. Raja Jarjis ni, ye idup-idup doang. Siq terakhir, setelah ne idup siq terakhir, tekencang. Tepetaqang ie ne linggis. Tajep. Tepasek terus leq petekenan ime ne tipaq tanaq, siq kanan. Siq kiri tepasek masih. Kemudian naine tepasek kiri kanan. Dengan tepasek kiri kanan naine, dadene tepasek. Dadene siq kanan niki. Leq atene niki tepasek. Tan tepasek dadene, otakne. Maka Allah Ta'ala memerintahkan malaikat, "Eh, para malaikatku, turun ente noh, kekasihku, ie tesangsaraq isiq musuhku. Embot selapuqne pelantok-pelantok, linggis-linggis siq tegunungan masek ie no, embot." Tembot. Demen tembot, ures malik Raja Jarjis. Nah, Rasul Jarjis niki, ures siq malik. Nah, leq saat nike lah ie taoqne Gitaq siq salah sopoq sebiniqan raja si paling inges, si paling kangen siq raja niki. Ie wah dateng. Rasulullah, mangkin kaji niki percaya leq pelinggihde. Kaji mengucap syahadat mangkin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Jarjisa Rasulullah. Jari muslimah. Lamun ojaqne mangkin tiang kance menghadap tipaq semamaq tiang. Aran raja laeq kan, ya Allah. Ndeq naraq kulah-kulah seninaqne. Nabi Sulaiman 1000 seninaqne. Niki jaq lebih 10.000. Jangankan niki, bahkan menurut suatu sejarah, Anak Agung, isiq Mina, Telaga Mayuran niki kan, ada Mina anu di atas. Lengan ngombe, lengan gitaq dedare mandi, bareng lamun kanggo de kelek doang, dayakne merariq. Sampai 3000. 3000 niki. Karing Raja Dardianus niki. Puluhan ribu dengan nine jari seninaq. Lalu si paling inges, paling kangen niki ya si beriman leq Rasul Jarjis. Menghadap terus. Tuan Raja niki. Aku nike wah jari pengikut daripada Nabi Jarjis. Sengaq wah gitaqku, peran mukjizat-mukjizat isiq tulen-tulen, sampai sekian kali ente mateq, ie teidupang malik siq Allah Taala. Eh, inges nine. Nine kan seninaqne. Kamu araq sekali begitaq mukjizat semacam niki, langsung bepercaya. Aku ndeq nambe. Lengan 70 taun ku gitaq mukjizat-mukjizat si lebih hebat daripada ni. Dakangne ndeq ku mele percaya dengan. Maka dengku percaya dengan semacam ni. Kan para nabi rasul niki kan pada umumnya terdiri daripada hamba Allah, hamba Allah si miskin. Ndeqne keturunan raja, ndeqne keturunan bangsawan, ndeqne hartawan. Ya miskin-miskin. Kamu dengku berunaq sekali begitaq ante beriman, kebodo mbi lalo jari dengan nine ni. Kelawan si seninaqne. Oh, berarti sekian kali deng gitaq mukjizat, laguq ndeq diriq percaya, berarti ie tandande tekicanin sangsare siq Allah Taala. Aku ni araq sekali langsung ku percaya, berarti aku tekicanin bahagia siq Allah Taala. Dakan ndeq mateq seninaqne. Saq paling kangen niki. Justru Jarjislah isiq jari tumpuan. Demene kelipeng Jarjis. Eh, kelipeng. Laguq temelah ie leq lingkaran taoq patong-patong niki. Demen wah teme, anteqne rempakan siq Jarjis, tengaq-tengaq lingkaran nike selapuqne ancur. Selapuqne ancur, patong-patong niki. Demen ancur selapuqne, malik rejak bumi niki belaq. Belaq, anden teriq selapuqne. Teriq selapuqne, termasuk Dardianus niki tebelet siq bumi timpal selapuq pengikut-pengikutne siq ndeqne mele percaya terhadap Nabi Jarjis. Araq laguq masih siq tersisa, siq araq leq jauq dengan istana niki. Nah, ie terus anteqne nunas Nabi Jarjis. Napi nunas? Mangkin niki, ya Allah, 100 kali kaji temateq, pelungguh dikaji idupan malik kaji. Kaji temateq, pelungguh dikaji idupan malik kaji. Mangkin niki jaq melen kaji syahid wah. Gen kaji uleq wah, ya Allah. Kaji wah lelah leq dunie. Akhirne tekelipeng, gen temateq. Niki. Untuk gen temateq terakhir. Nah, leq saat nike jaqne memang ndeq bau seran. Demen wah siap selapuqne membakar api siq dengan tebakar Raja Jarjis, Nabi Jarjis. Allah Subhanahu wa Ta'ala ngicanin bahwa api niki justru membakar seluruh dengan isiq gen bakar Nabi Jarjis niki. Dengan demikian, Nabi Jarjis telang. Teangkat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena wah istirahat. Nah, dengan kisah niki, Bapak Ibu, sebagai penafsiran daripada ayat saq ite bace beruq. "Walamma ya'tikum matsalul ladzina khalau min qablikum" niki. Tiang pelungguh mengambil pelajaran bahwa ndeq Nabi Rasul doang selain niki tesakitin maraq nike, laguq umatne pun sanget sin sakitin. Araq isiq tegoreng, demen timprohang tipaq jambangan minyak siq bangkal niki, maraq baju. Siq wayan sine tesakitin, laguq tetep doang. Isiq ndeqman temati, langsung doang napi. Kadang-kadang murtad, laguq kadang-kadang ya semakin kuat keimanan. Napi sebab? Sehingga si serminan, si gitaqan, si dan kafir-kafir niki adalah jasad kasar, sedangkan hakikat rohne ya tetap idup. Hanya tipuan. Tertipu raja-raja niki. Sebab demen gen bekelenturan tipaq minyak siq bangkal niki, malaikat wah dateng nyamber ie. Tetoloq di tempat siq bagus. Tandene mempertahankan iman. Sampai tebakar, sampai tegoreng, sampai telepaq. Laguq tetep doang. Yang tinaraq istilah ashabul ukhdud. Ashabul ukhdud niki, ya timprohang tipaq longkak api. Lamun ndeqne beriman terhadap raja-raja siq zalim. Kemudian misalnya Masitah, kan telepaq ya niki kance anakne, kance seninaqne. Jadi macem masih tesiksa lain para pengikut-pengikut para nabi rasul, termasuk para nabi rasul sendiri. Laguq tetep doang Nabi Rasul niki ndeq gentar menghadapi berbagai macam rintangan dakwahne untuk menyebarkan agama Allah. Nah, Allah menceritakan hal niki di dalam Al-Quran, dan Rasulullah pun bercerita di dalam banyak hadisnya. Para ahli sejarah pun ndeqne ketinggalan untuk menulis peristiwa-peristiwa luar biasa siq alamine siq manusia-manusia lain dalam upaya mempertahankan iman. Untuk napi niki kesampean tipaq tiang pelungguh, anteq tiang pelungguh berpikir, ternyata ndeqne gampang dengan beriman untuk mempertahankan iman sampai tame surga. Kecuali tiang pelungguh umat Muhammad mangkin niki, alhamdulillah, ndeqne lueq lalo ujian tiang pelungguh. Ndeqne maraq entan siq beruq niki. Napi lagi tedukung siq berbagai macam fasilitas-fasilitas, isiq sangat mempermudah bagi tiang pelungguh. Coba niki keluarga siliq lan timuq. Araq pire kire-kire siq lekaq lengan-lengan timuq masjid tipaq deriki? Tipaq deriki, pire siq lekaq? Kebanyakan mempergunakan montor. Lamun selaiang, Bapak Ibu, tiang sendiri mondok niki leq Kediri, seringkali tiang uleq lekaq. Kasubut lekaq, jam 9 dateng bale. Bahkan siq julu-juluan niki, siq pade ngaji tipaq Kelayu, Tuan Guru Umar Kelayu. Araq siq lekaq carene lengan ngelemaq. Laun araq isene dateng tipaq Kelayu, ya ma uleq malik. Nah, niki adalah sebagai salah sopoq daripada contoh dengan isiq mele jari manusia. Lamun bedoe sempeda, sempeda Raleigh siq paling hebat, sempeda entan, laguq rurung ndeqman bagus. Rurung ndeqman bagus. Tuan Guru Umar Kelayu, minaq rurung dengan Lombok Timur niki tipaq sampeang penang. Batik polak isiqne, side berambas. Batik polak, ndeqne bedoe dende. Ya, sine nanggas. Coba bayang. Karena napi? Keyakinan bahwa hakikatne ndeqne batik niki belengan. Hakikat Allah Ta'ala. Tiang pelungguh hanya berikhtiar. Laguq keyakinan kan jauh berbeda kance tiang pelungguh. Mangkin niki jangankan tiang pelungguh ngadu pakai polak. Untuk ngawis doang ndeq tuah, ngadu awis kongol. Lamun lah kongolan sekediq awis, langsung teteteh. Mangkin niki. Lamun silaq jaq maraq sebelum niki. Almaghfurlah, baloq tiang Tuan Guru Haji Abdul Halim. Siq mindah kokoq niki benerang lengan belencong tipaq kapek niki. Kan lain niki dan lengan. Belencong lauq anu kokoq ini. Bergeser pas nempel leq anu, leq kampung Bila Tepung, lengan Singkri. Niki. Karena napi? Dengan telegang dong bueq kubur niki. Bueq gubuk Bila Tepung, sine kekeq. Nah, ialah anteqne coba dengan mempergunakan anu ntere niki. Tanjekne lolon-lolon pangin-pangin kayu, wah, penerangan niki. Dan sipat ie. Ie sipat. Sambil nambah, nambah. Akhirnya kan bau dalem jarin kokoq niki. Niki keyakinan, sebuah keyakinan. Bayangkan en tiang pelungguh menggunakan tenaga manusia biasa, maka sekat dengan bau bebulanan, antara bau bahkan betahunan. En tiang pelungguh ngadu bulldozer pun, ngadu alat berat untuk minaq ie kokoq niki bener, begaq ngoneq. Laguq keyakinan niki memang beda tiang. Siq lain, napi lagi para ulama, para aulia. Nah, niki adalah sebuah kisah inspiratif untuk tiang pelungguh jarian sebagai motif, sebagai pendorong untuk senantiasa bersabar dalam berdakwah, dalam ngajak batur gawe kebagusan, mencegah batur daripada perbuatan mungkarat. Napi sebab? Sehingga kan, "Wal takum minkum ummatu yad'una ilal khairi." Harus anteq naraq minkum, minkum niki min litab'id. Paling tidak 50%. Ummatu yad'una ilal khair. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Umat artinya manusia mukmin isiq ngajak batur gawe kebagusan. Ngajak batur dengan cara bagus, balaq batur daripada perbuatan mungkarat. Jadi paling tidak 50%. Dalam arti, karena tiang pelungguh niki umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, selapuq tiang pelungguh berkewajiban untuk ngajak batur saling tejak. Untuk gawe kebagusan dan terhindar daripada perbuatan maksiat dan mungkarat. Paling tidak, ngajak bija jarin tiang pelungguh. Untuk jadi hamba Allah, mencapai makom manusia siq wah jari manusia niki. Nah, nikilah misi daripada para nabi rasul adalah untuk mengalihkan manusia siq ndeqman jari manusia, anteqne tulen-tulen jari manusia. Termasuk nabi tiang pelungguh siq paling paripurna untuk menyempurnakan kemuliaan akhlak. Dalam arti sampun araq akhlak mulia niki, laguq anteqne sempurna dengan disebarkannya lah ajaran Al-Quran. Nah, niki pengajian tiang pelungguh, maka oleh sebab nika selalu tiang sampaikan, bahkan leq deriki seringkali, "Addibu auladakum thalatha khisalin." Pada didik bija jarin tiang pelungguh telu macem. Pertama, hubba nabihi, cinta terhadap nabina. Wa hubba ahli baitihi, dan mencintai ahlil bait. Ahlil bait niki zuriyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai hari kiamat. Kemudian, wa tilawatal Quran. Ajar ya membaca Al-Quran. Alhamdulillah, mangkin niki kan ndeq tiang pelungguh kesulitan. Terutama sekali sistem pengajaran Al-Quran mangkin niki luar biasa. Termasuk niki Al-Ihsan niki Ustaz. Niki Limuli tahu niki. Ya, beliau niki alhamdulillah rame kita ngan timuq niki, termasuk deriki. Mudah-mudahan niki adalah mengantarkan bija jarin tiang pelungguh jari bija jari siq soleh dan solihah, sehingga ndeq naraq wah rugine lamun tiang pelungguh bedeng bija jari soleh. Lamun ie juluan meninggal bija jarin tiang pelungguh soleh niki, ie nunggu tiang pelungguh leq dalem surge. Lamun tiang pelungguh ninggal juluan, kanak saleh niki doayang tiang pelungguh. Pokokne naraq rugine. Maka memang si paling utama, tanamkan rasa cinta kepada Rasulullah. Pengenalan terhadap Rasulullah niki akan mengantarkannya mengenal keluarga Rasulullah dan mencintai Rasulullah, dan tentu wa tilawatul Quran. Karena napi? Karena Rasulullah niki akhlaknya adalah Al-Quran. Maraq niki pengajian tiang pelungguh kesempatan mangkin niki, mudah-mudahan dati kecanin bermanfaat bagi diri tiang, bagi tiang pelungguh secara menyeluruh untuk menambah ilmu pengetahuan, menambah keyakinan dan kesabaran anteq tiang pelungguh sesuai kance keinginan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memanusiakan manusia seutuhne jari manusia siq termasuk dalam kategori Abidullah dan Khalifatullah yang tentuna akan dapat kembali ke dalam surga sebagai gubuk tiang pelungguh saq penembe. Atas segala perhatian tiang pelungguh, mudah-mudahan dapat rida dari Allah. Atas segala kurang dan khilafan, maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.